Phainai Osa terno rwgwi sangrong salo Padmabil block bai luajijak 24 Ramchandra Ghat constituency ni bwrwi rokno bakjakha khwtwng. Manjakha MLA Ranjit Debbarma, Padmabil block ni BDO tei VAC chairman Prashanto Debbarma, vice chairman Surajit Debbarma no khobwi tongo social workers akosong. Asole abo hai kheno khwtwng bakjakmani bai 24 Ramchandra Ghat amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Abo hai kheno kwbangkuk lukurok phai manjakha salo. Poddobil RD block borom gwnang chini BDO saheb tai chairman saheb tai chini vice chairman saheb tai onyono officer rokno hambai ma rio. Osani jorao chini jottoni kha baksa wngwi chwng chini Poddobil block ni under 17ta VC o tini khwtwng ribaimani samung kwchang kwchang khai paikha. Belai khe naithok kha, belai khe chwng tongthok kha. Oro rajnoitik chini moto adorsho kwbangma wngmano. Ahai phano chwng tini oro kwthalaiwi, baksa khaiwi, chwng gurilaiwi, jotto bai malailai osani bwskango jotto bai malai kok salai chwng khwtwng kwbangma borokno rikha. Kunu gausabo 400, kunu gausabo 500, amtwi khe bakha. Aboni bagwi chini BDO saheb belai mar khe chubakha. Chini VAC chairman saheb bo belai khai saktarkha, bisi chini vice chairman bo saktarkha, ang nije bo borokno kaham khe poramorso laiwi chwng bo khai mankha. Agami dino bo chwng omtwi kheno chini Ramchandra Ghat ni under o ebong Poddobil block ni bisingo chwng motwi kheno samung tangnai, kebengmung kwrwi, walaima kwrwi, naithothok khai chwng oro samung tanglainani bagwi ang kha khlaio. Ebong bwskango salo bo chwng teibo bahai khe chini lukurokno tamo rimano chwng abo chaitokma kha. Poddobil VC o mane koita VC tong, tei joto jaga da bakjakha? 17ta VC, aboni bising joto jaga no bakjakha, tabuk chini VAC chairman saheb bo keha kok sana. Tini 25 tarik September 2025. Tini chwng o jaga o apni song bai media tei jonogonni bwskango phai sokphaimani karon wngkha khe, chwng taklai 2025, bises khlai Durga Puja no kitingwi Poddobil RD block chini BDO ni through te chini VAC o meeting achuklai akulai jonogonno prai 17ta ADC village ni bisingo chwng 3400 ni moto khwtwng pai 17ta ADC village o distribute khlainani kok chaplaimani bisingtwi lai thangnai o talni 20 tarikh o anusthanik babe Khirotnagar ADC village no chwng block headquarter o chwng rwkha. Aboni yagulo miya 24 tarikh ni simi atta ADC village committee tei tini 25 tarikh o atta ADC village committee, total 8 8 16, swkang 20 tarikh o ekta, 17ta ADC village o chwng kunu kebengmung kwrwi khlaiwi bibhinno political party ni chini oro o tongo hinphano chwng jonogonni sarthe government ni je development abono chwng sothik beneficiary rokno, sothik borok rokno posogwi rina bagwi party janjani mot adorsho tongmano, kintu development no abo wngwi manya, walai suklai bulai kwrwi khlaiwi chwng tini tabuk iko painani digio thangwi paiwi akowi apni song bai kok salai mankha. Tei omo haino ang chini hasteni lukurokno bo kwcharnani muchungo, karon chwng bai chwng o jagao party alada, omok alada, bibhinno kisu matter, chikon chikon issue no twi, matter no twi development disturb wng tongkha, hwnkhe abo belai no chaya hinwi chwng o jagao kaham uansuk laiwi no, jotto uansuk laiwi no, bises khlai chini local MLA chwngno guide khlaikha, bini je experience no share khlaikha, vice chairman, BDO sahab tei chini social worker rok jotesto sohojogita khlaimani bisingtwi chwng joto jaga no kaham khlai distribute khlai mankha. Aboni bagwi chini block ni torof theke, Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro ni torof theke chwng jotono kha kaham yapharo, tei omo hai kheno tini chwng o program pai mankha, jotono hambai. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.